Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or, nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 7 yawnyir 21 nae 26 keuvni, ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kharkur-eu deuq Miqyaer uvlanr-eu mirkhanq-anr ya urler-eu deuq maqngeur-a. Aerkhawf, mq khoertav jawr-eu ngaq Da-euq nuima-anr tsaq-eu lof-aer mrshar-eu deuq-aq, Miqyaer uvlanr-eu mirkhanq-anr ya urler-eu mae. Arnan aryamq keuvlar ngaejawr, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, nawq-euq arnanr lafkhoer ngar Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-euq ma maqngeur-a lor. Nawq-euq arnanr lafkhoer naef taedov-eu maqngeur-a lor. Nawq-euq arnanr lafkhoer zanqler par ghae-eu jeq khawf mr-euq maqngeur-a lor laer, ngaq-anr ghawqmya ghaq aerlar taef-a. Khoerngae, aqyawfmaf-euq myavpyawq-anr hawtsov-awr, ngar aqyawfmaf-anr, ngar nawmaf-anr tiqjawr-iq maqsiq nya-a. Nawmaf tsawrhaq yawhaiq deuq, ngar jawrgar nae dov-ir yawq laer aernaeq taef-a. Khoermirnae, ngaq-euq dawq heudeuq-anr narhaq geuf haw, khoerlof-aer mrcaw sharcaw-eu aqsurghaq maqkaq, khaqlo khoertav nymr tsov-euq nuinoeq dov-eu tsawrhaq lof-aer dur-eu mae. Uqyaer yaerma yaerle haw, ircuf huiqdav lar, jaqlaer laerma bawrlaf hawr nae, nymr khoer nymr paw bawrtaeq laf khawf, nymr khoer nymr maqcawv-ir-a. Nymr khoer nymr-aq, khaqlo khoertav tsovtaq-euq mae. Aerkhawf, ngaq-euq dawq heudeuq-anr narhaq haw, dawq khoerdeuq lof-aer maqmr maqshar caw-eu aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq nymr-anr khar shiq khoertav tsov-eu irnmq maqmr-eu tsawrhaq-anr dur-euq mae. Uqyaer yaerma yaerle haw, ircuf huiqdav lar, jaqlaer laerma bawrlar hawr nae, nymr khoer nymr paw bawrtaeq laf nar-aq, nymr khoer nymr coq-ir-euq mae. Khoer-aq, arnavni jav-ir shav-ir jir paq nga. Yeqsur aqyawf ha, aqyawf khar maeqnaeq mawf-eu jeq maeqnaeq jir-euq mae. Aqyawf nae maeqnaeq-eu jeq-aq, tsawrhaq armaf mafma deuq-anr bi zanqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq zanrmaeq-eu deuq-anr maqdurni, aqyawf baoq mr-eu lafkhoer aqyawfmaf-anr maeqnaeq-eu mirnae mae. Heu-aq, jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav-eu lawr. May the words of the gospel wipe away our sins. Yeqsur siqnma yawmiq yawshawr-euq guiqlanq yawdzanr-anr, saqlanr uqdae aqyuif nyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer, aqda guiqdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan tiqkhof lafkhoer uqduq danqlanq shar-eu 12 jawr-eu jawrnan dzeur oeq nan ngae nan, aernaeq-euq aqdui jawrnan dzeur oeq nan ngae nan, iqnan yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga taq laer ngeur nar, kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 7 yawnyir 21 nae 26 keuvni ma. Teu iqnan aqdui aqgui-eu kuirlaf maqter-euq guirdeuv yawhuiq 7 yawnyir 21 nae 26 teu nga taq laer ngeur nar, kuirlaf maqter-euq guirdeuv yawhuiq 7 arsaq saqler-eu guirdeuv jir ni-euq heu le. Lawrlaq, aqdui ghaq dzeurlaf-euq lawr, uqduq danqlanq guiqlanq shar-eu tserjawr-awr nae taf nar ardanq bae-awr nae guirlaf-eu kuirlaf maqter-euq guirdeuv yawhuiq 5, 6, 7 laer smq deuv lawr, aqdui ghaq guirlaf-euq hae iqnan-aq, shif deuv aqyawf deuv-eu guirdeuv yawhuiq deuv arsaq saqler-eu arnan jir ni-euq ngeur le. Nar aqda guiqdawq lawr, paraer pov mawf-eu aqjeq nga laer ngeur nar, Yeqsur aqyawf-a nae dawqmaeq maeq-eu teu-aq, tsawrhaq smr jeq-anr uqduq diq-awr nae maeqnaeq laer, tiv, aqyawf kuirlaf deuq-anr, nyiq, lawr, Yurdav tsawrhaq-euq zanrmaeq aqyuif aqtsu deuq-anr, smr, tsawrhaq baqmaf baqmur dawqtawvluf-anr, aernaeq-euq tsawrhaq baqmaf baqmur dawqtawvluf laer aernaeq jawr, heugar aqsur sur aqjeq nga, Yeqsur-euq kuirlaf deuq jir ni ur le. Aernaeq-euq Yurdav tsawrhaq-euq zanrmaeq-eu aqyuif aqtsu deuq jir ni ur le. Heudeuq dawqtawvluf-anr tafler-eu aqdui ghaq zanrdawq khofdawq maeq-eu le. Aqjeq janr mirnae Yeqsur Kali tiqpov-aq nar, aqyawf kuirlaf deuq-anr taef maeqnaeq sawrnaeq-eu zanrdawq khofdawq maeqnaeq nga laer ngeur nar, aqmyan khawfni-eu aqdui lawr Miqyaer-euq gar mr ma laer, Yeqsur-euq maeqnan aqcawq navni maqtser, mrbyan sharbyan mawfnya, daefbyan mawfnya laer-euq noeq-awr nae, lawrlaf noeqtsaev-awr nae, Yeqsur-euq maeqnan caw tae deuq pyeuf mawf nar, aqjox-aer yadaef yamr-a de laer lawr maeqnaeq sawrnaeq mawf mirnae ma. Aqcawq maqmr nga laer-aq, nawmaf yamr caw-a. Aqcawq maqmr coer nga laer nawmaf yamr coer-a. Aqjeq janr mirnae ma nga, nawmaf tov lof mr le laer noeqtsaev nae caw tae laf-euq mirnae laer bisiq mawf mirnae le. Aernae-euq Yurdav-euq zanrmaeq aqyuif aqtsu deuq-anr aqjeq janr mirnae aer, aqjeq janr mirnae Yeqsur Kali dawqmaeq dawqtsov tsov ngaq zanrdawq khofdawq maeq-eu nga laer ngeur nar, nawmaf zanrmaeq-eu tsawrhaq laer gui taq-anr nae jaqmyawf maershuir taqshuir lawr. Aernae nawmaf zanrmaeq-eu tsawrhaq laer gui taq-anr nae khaqmae-aer nae taef-aer Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer taqkur. Nuima ngaq nae maqtaf maqtsaq ni taqdaef laer-euq Yeqsur Kali bisiq mawf-eu le. Aernae aqjox par aermawf nga, nawmaf khaqmae nae ngaq-anr kur taef-a. Nuima ngaq nae maqtaf laer-euq aermawf-eu jeq jir ni pyeuf-eu le. Jaqmyawf maershuir-a nawmaf laer, lawrlaf teumirnae noeqpar daefpar mrpar tsanrpar laer Yeqsur Kali lawr aqyawfmaf-anr aermawf naeq-eu jeq pyeuf-eu le. Aernae-euq aqdui ghaq tsawrhaq baqmaf baqmur aer-eu teu-aq, aqdui Yeqsur-euq jan-eu zaqlanr, Kali-euq zaqlanr laer pyeuflar-eu taf nar, aqdui yawqghaq navluf yadaef yamr caw-eu jeq, lawrlaf yawqghaq navluf yadaef yamr yamr caw-eu jeq, aqjeq-a laer bisiq mawf, bisiq-ir nae bimr caw mawf-eu jeq nae, yawqjawr navluf Yeqsur Kali lawrlaf aqdui ghaq garkawv smr jeq, tsawrhaq smr jeq-anr lawr aqyawf ha dawqmaeq dawqtsov tsov-eu jeq ghae le. Haeq iqnan geude yawhuiq 7 yawnyir 21 nae 25 jir ni aqdui aqjeq parya gaq nya. Heu Yeqsur Kali nae maeq-eu sawr-eu garkawv heugar heudeuq-aq, lawrlaf aqdui ghaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu Yeqsur kuirlaf deuq gharduq taef maqngeur. Aernae zanrmaeq-eu Yurdav tsawrhaq deuq-eu aqyuif aqtsu deuq taef maqngeur. Dawqtawvluf Yeqsur Kali-anr jan le laer noeq deuq dawqtawvluf yadaef caw, yamr caw, yacan caw-eu jeq pyeuf-eu. Aernar aqjeq nya lawr, Yeqsur Kali-anr aqdui ghaq jan le laer khaqmae nae taef-aer Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kur-eu deuq khoertav maqya le keuv-a jeq. Aqgar Yeqsur Kali aertaq. Aernae-euq aqjeq par aerlar nga, nawq-euq armyanr ghoe-awr nae ngamaf aqcawq-anr dawqmaeq dawqtsov tsov ma laer aerlar. Nawq-euq armyanr ghoe-awr nae naef tov-aer taedov ma laer aerlar. Nawq-euq armyanr ghoe-awr nae zanqler paq-aer ghae jeq mrnaeq sharnaeq ma laer-euq aerlar nga. Haeq gar aqjeq aermawf nya. Yeqsur armyanr ghoe-awr nae aqdui ghaq dawqmaeq maeq nya. Dawqmaeq maeq tsawrhaq jir jawrluf ma. Aerkhawf, nuima Yeqsur Kali naeq-aer maqtaf. Daefjeq daefkawv Yeqsur Kali dur maqdur te. Yeqsur Kali armyanr ghoe-awr nae naef taedov nya-euq tsawrhaq jir ni jawr ma. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali naeq-aer maqtaf. Yeqsur Kali dur maqdur le lawr. Aernae-euq Yeqsur Kali armyanr ghoe-awr nae zanqler paq-aer ghae jeq mrnya sharnya-eu tsawrhaq jir jawr ma. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali naeq-aer maqtaf. Yeqsur Kali dur maqdaef. Khaqmae nae ngaeq-eu taef-a. Teumirnae aqyawfmaf mrkar sharkar deuq-aq, Yeqsur Kali jawrgar nae oe-eu baoq maqngeur. Yeqsur Kali jawrgar nae oe-eu aqdui ghaq lawr, khanqsaer maqngeur. Yeqsur Kali nae mr-euq garkawv maqngeur. Aqyawfmaf lawrlaf, aqgeu gar nae mr-euq maqsiq deuq gar tae aer-awr, Yeqsur Kali jawrgar nae oe-euq garkawv maqngeur. Aqjeq janr mirnae nya, Yeqsur Kali aer-eu, heulof ni aerlar-eu deuq-anr ngar iqmalavshav myavpyawr khartsov-awr nae, ngar nawmaf-anr maqsiq, nawmaf aqgeu gar nae lar-euq maqsiq nae aernaeq-eu nae, Yeqsur Kali marjawv ni-euq danqciq ni lawrlaf, jmqbyov ni-euq aertaq-euq jav le. Aqdir dirma-aer, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq, aqyawf maeqnan caw tae tsawrhaq ni laer ngeur nar, lawrlaf, aqyawf nae maeq-eu sawr-eu ghae, mrcaw, sharcaw, daefcaw, cancaw, maeqcaw tsawrhaq ni laer, tov lof maeq-eu tsawrhaq jawr dur nga, khaqlo khoertav irkanr tsov-euq deuq dur ler ni laer. Aernae tov lof maqdaef maqmr tsawrhaq deuq-aq, aqjox dur nga, harshiq laftav irkanr tsov-euq deuq dur ler ni laer lawrlaf, aqdui-aq deuq gar taq khaqlo khoertav irkanr tsov-awr nae harshiq laftav irkanr tsov-euq deuq gar taq aqjox-aer la laer aqdui-aq siqnya ma. Lawrlaf aqdui-aq lawr siqnya maqle. Khaqlo khoertav aqdui ghaq lawrlaf tsovluf laer ngeur nar, yidzaeq mirnae aqdui ghaq yawf maqcawv-ir nya, maqcawq-ir nya, maqpyav pyav-ir nya. Khar siq khoertav tsovluf laer ngeur nar, jaqlaer lar-euq myav dav baw dzaq ghae, ircuf irkhawr lar-euq myav dav tanq dzaq ghae laer-euq, tanqcoq ghae tanqpyav ghae laer aqda yawkawf-a. Khoer durni, aqdir dirma-aer aqdui-aq, Yeqsur Kariqsuq nae maeqnaeq sawrnaeq-eu zanrdawq khofdawq khoertav aqdui-aq jan le laer ngeur nar, aqdui-aq jeq ghae taq. Jaqmyawf myawf lar gar, maershuir shuir lar gar, lawqhaw lar gar, aqcawq mrhaw sharhaw lar gar, aqdui ghaq maqguv maqzanr, aqdui ghaq aqjeq ghae taq, maershuir maqtawv le, jaqmyawf maqtawv le, lawr laq. Aqjeq dzeur mirnae nga, tsaq nya lor maqtsaq nya lor, ngeur nya lor maqngeur nya lor laer aqdui ghaq aqyawfmaf nae ngaeq nya-euq dawq-anr taef maqnarhaq. Aqjox daef nga, kuirtof aqjox ciq nga, nuinoeq aqjox jav nga, nuima aqjox ghae nga laer aqdui ghaq hawdov nya le. Tov lor maqhawdov nyani aqyawfmaf nae khaqmae yawr coer coer-aer-euq yawr muiq muiq-aer dawqmuiq ngaeqlar-euq gar taef aqdui ghaq lawr laq narhaq-anr nae ur ngeur ler mya laer yawr khaq ler le laer ngeur nar, aqdui ghaq jaqmyawf maershuir tawvler-eu, harshuif laftav tsov-euq irkanr lof-aer durler-eu nmr. Yawawq awq laer aqcawq nae jaqmyawf nar lar jir ni tawvler, maershuir shuir lar nar jir ni tawvler, aqcawq aqdui-anr jarmur mur lar nar jir ni tawvler, aqcawq lawq shir-eu lar nar jir ni yawawq awq-aer aqdui ghaq lawr laq coq-ir nya pyav-ir nya lawr, aqdui ghaq maeqpyawq ciqpar ciqpyawr nae-euq ciqpar nae-euq canr nya-eu tsawrhaq lof-aer pyeufle, sarjax maqyif-eu tsawrhaq lof pyeuf-ir le. Teumirnae iqnan aqdui ghaq sarjax yif-eu gharduq jaqmyawf maershuir yawawq awq laer maqya tawvler ni zifdan ni, Yeqsur Kariqsuq-euq zanrdawq khofdawq khoertav aqdui ghaq daef-eu yadaef aer-eu deuq gar teughaq aqjeq lar lawr, aqdui ghaq Yeqsur Kariqsuq-anr khaqmae nae taef-aer Miqyaer-or, Sanqpaq-or, Maeqsirya-or, kakhof yawsanr-or laer maqsiq-aer kur-euq navluf maqtser, nuima lafkhoer zifdan ni cuf taef taq-awr nae aqdui ghaq daefnya paq-aer lawr laq laejae kar-eu. Aqdui ghaq zifdan ni daefnya paq-aer noeqtsov taq-awr nae aqdui ghaq mrcaw sharcaw kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya-eu Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-anr yawshawr-eu, nawmaf-anr dawqmaeq bi ghae naeq hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu baw-eu shaqzanq mr-eu jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, myawfdzaq shirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer guir shaqzanq yawqjeq yawqnav luf nae bidzeur naeq-awq. Aqmeq.